Que no ronco. No mames, va. O sea, sí roncó, pero... No, pero demasiado estabas roncando. Todavía no. A él me tocó junto a él, sí ronca, pero ¿qué crees que mi esposo ronca más? Ay, Entonces ya ni es un halago. extrañé nada. Ahora, ¿cómo me bajo de aquí? Te atrapo. Sí, ahí voy. Ay. ¿Cómo te dijeron? ¿Una por persona? Ah, sí, sí, me imagino que sí. Si no, vamos a los que están despiertos. Ah, bueno. Ahí, mira, Ale. Dale una, Ale. Hay que ponerlo de este lado para que no se vea la cocina, porque no quiero que volteemos. Alex, ponme una en mi lugar para dejar estas allá. ¿Tú no tienes allá? No, ya agarré una. Ponle a Ya te dije Denise. a ti. ¿Mm? Es que dicen que ya pusieron 2 allá. Ah. Ahorita. Para no dar show. La pongo allá. Ay, Dios mío, haciendo mi desvergue yo. ¿Cómo me durmieron, chicas? Yo muy bien. ¿Sí? ¿No Yo. oías el ruido? Sí, Porque pero yo... estuvimos a risa y risa mucho. Sí, yo oí el ruido, pero yo dije, están jugando. Ah. Luego nos hablaron para un reto. Nos hablaron por un reto. Hicimos el chipulpos allá. Y luego yo no fui. No, pues está bien, está bien. No hay Pero no problema. la despertó nadie. Yo intenté, pero Ah, como es que lo había dormido tan a gusto, dije, ay no, o sea, no me respondió a la primera. Y dije, ay, yo no la voy a despertar, a mí se me hace una grosería hacer eso. No, está bien. No, y aparte ya no sabemos la hora, pero sí de repente. Hola. Era como algo extra, como algo dinámica para que no estuviéramos ahí sin hacer nada. Es que ya todos se querían dormir cuando pasó eso. Yo ya estaba así de a 2 de poner una pijama y dije ya. Pero de repente, hola, salgan todos. Y yo, pero la producción no les dijo que me hablaran. A mí me dijo, ¿Sí? y fui a despertarla, pero estaba durmiendo, y les dije, está durmiendo mucho, o sea, como, mejor que ellos vengan a despertar. Y me dijeron, no, está bien así, no pasa nada. Y dije, ah, bueno. pero fue súper rápido. La verdad no nos tardamos nada. Estuvimos como media hora y máximo. Ese me hace mucho. Loba. Dándolo todo. ¿Dónde andaba el Marlay? Hazte un cafecito, hijita. Es que quiero ver si me baño primero. Ah, ya. Para aprovechar que no se ha despertado tanta gente. Ay, por dos. Somos los primeros. Y ya rápido. Yo también ahorita voy Ya a... salgo y me tomo mi cafecito. ¿Cómo te sientes? Pues obviamente duele todavía. Te cambiaron el ¿Y cómo vendaje. te vas a ir así en el autobús? ¿O te vas a quedar esta noche? No, me voy. Bueno, pues ya, eso es. Voy sentado, dile. O sea, ¿cómo? ¿No eres aquí? No, Ah, ¿dónde eres? de cuerna. Ah, bueno. Ajá, está muy cerca. Es cerca. Igual la Relativamente. producción te puede ayudar con algo. De que un ride o algo así. Ándale, No, es que está cañón que te vayas así con... denme. Estaría increíble. Producción, se me quieren Ahorita dar que ride. camines se va a calentar el pie. Sí. Ya no te va a doler. A lo mejor ya al final de lo que hagamos se te va a hinchar por estar parado. A mí hace como un mes, no sé por qué me dio como un tirón
pero se me quedó el pie como no Te sé, dio un como calambre. tensado, así, un calambre. Pero se me apretó así y no lo podía ni recargar ni hacer así como Pero cuando les dé, estírenlo y hagan esto para que se vuelvan los Sí. nervios a su lugar. Pero a mí sí se me duró como un día, no sé por qué, y me Sí, duele. espanté Ajá, se te horrible. queda como el dolor. Ajá. Ay, qué horror. Y ya después ya como que me dormí así llorando. Y yo, Porque sí me dio bien ¿Llorando? fuerte. Sí, te juro que me dio más bien fuerte. Sí, duele muy feo. Y ya, como acosóla así, y ya poniéndolo, ya. Y yo dije, ay no, ya de esta no salgo. Ay. Y yo ya no cargo los peregrinos este año. Y ¿Fue en ya. diciembre o qué? No, de broma. Ah, Es que así se dice. Así se aquí. dice. Ya no cargo los peregrinos este año. Sí, cuando estás enfermo dicen, híjole, yo creo que ya no voy a no llegas a diciembre. Ajá, diciembre. exacto. Y yo, ey, Ey. ey. Yo era diciembre. Y tú era diciembre. Oigan, ¿dejaron más toallas o solo esto? Solo me dieron a Es los que solo sentaron A temprano. los que les toca los baño. que pedimos. Ay, a los, Estamos necesito. Solo la gente a los hasta que les de toca pie, baño ya. Solo los que ya están. Sí, ahí ¿No están. ¿Quieres que esas. te haga un cafecito? Pero, No, gracias. pero atrás de los, atrás de los perdón, baños seguro. también hay. Ay. ¿No quieres que te haga un cafecito? ¿No? ¿A qué es que te vas a bañar? Sí, me quiero bañar primero. Anda, hablar. Y la producción sí me puede poner música de Kenny Oz. Si no, no Necesito me bañarme. Y- Necesito música, Y bebé. yo necesito así de que. Es mi showtime. Que te pongan Kenia Kenia, sin sí. tener ninguna obligación. Y yo cantando esto y sin saber qué. Con una cuarta parte. Yo traigo pegada la canción de Baby, what the hell is my husband? Ah, sí. What the hell is my Es buena. Yo traigo una de Eminem. Por el evento de Scary Movie. Ah. Ajá, es que usan una de Ajá. Eminem, la de. This is back. Guess who's back? Back again. Esa. Back again. Guess who's back? Guess who's back? Con Julio. ¿Cómo dijiste? Ay. ¿Qué dijiste? ¿Cómo dijiste? ¿Y luego quién? Antonio. O sea, que ¿Qué? te tocó. No, no, no. No, no. Que me voy a bañar con Antonio. Ah, Que me- tú dijiste Sí, eso. dije eso. Déjame parar a Julio. No, Le voy a es- hablar a Julio. no, que... Mira, ¿quieres el chapulín, bebé? No, hay que... Bebé, ¿de verdad? Claro. Ay, no es Ayer cierto. durmieron juntos. No. Durmió arriba de él. Estaba Se durmió este... arriba de mí. Duerme arriba de ti. Y yo, ya no te muevas, bebé, ya no te muevas. Hasta pensaba... Se va a caer la cama. Hasta pensaba que estaba temblando. Es que sí se mueve. O sea, yo estaba así. Me acosté, cuando me acosté, yo estaba así. Y de repente se movió. Y yo, Y este estaba Sí, Julio. Y yo, no dije, te güey, muevas, está Julio. temblando. Julio, no así tan rápido, Julio. Pero es por la litera. ya que dejamos de platicar? No. no ronqué. Sí, huevo. No, yo quería mi parche. Julio, tú y yo estábamos... Nos hubiéramos dividido dos para aquí y dos para allá. Pobre Denise hasta se volteó de lado. Ah, oigan. ¿Cuándo se... Axel, si no ronco. No mames, va. O sea, sí roncó, pero... No, pero demasiado estabas roncando. Todavía no... A él me tocó junto a él, sí ronca, pero ¿qué crees que mi esposo ronca más? Ay, Entonces ya ni es un halago. extrañé Ya, nada. es un halago para mí. Póngame De hecho, atención, porque si no me lo todos ponen en algo. ese cuarto roncamos. Oiga, espérense. Que cuando se vayan a bañar, que no se bañen donde no hay coladera. Y también que no labran, que salga todo el agua, porque como salen pruebas y no saben si se vaya a salir el agua. Con cuidadito de poquito en No vayas poquito. a inundar el set. Sí. Nada. Entonces, para que tengan cuidado y ahorita que se levanten voy a todos, dormir así, me ayuden a pasar la información de que, güey, ten cuidado. Qué ronco. Under the sea. Under the sea. Ay, Mar. Ojo, esto yo lo estoy como que pensando, sentí que una voz me habló Bueno, y me dio esta información. Ah, No, sí es verdad, pero... No, no, Para no no, la arruinar. inventé. se te ocurrió. ya, ya. Dijiste, de lógica. Ajá. Soy el infiltrado. Ayuda. Ah, En y la coladera. cualquier cosa, un trapeador. Tú aquí un No trapeador. tenemos un trapeador. No. Hay que bañarnos así con poquita pereza. Para lo mojado que dejaste ahí. Ay, yo- De verdad, tú le vas a hacer. Bueno, eso es tema que te... Ay, perdona, es que cuando pasé hasta casi me resumí. Ay, llorar. ¿Dónde? Que dejé bien mojado. Ahí el charco, el piso. Yo Ay, llorar. hasta le dije, ay, Marlaya.
Y tú ahí derramando el Entonces, café. esa dupla se me separa. Ay, no, qué risa. No, pero sí, yo sí. ¿Qué es esto Se del acomodaba medio? yo. Una obra de arte. No, es una fuente de agua. Una decoración. Ahora que una fuente de agua. No sé cuál es. Una jarra. De vidrio soplado. Para que pongas ahí flores. Yo voy a presentar mi platillo. Las flores que me mandó prometido. Ándale. Mira, te va a mandar Antonio Betancourt. Ahí las- Te mando esa flor. Ojalá y me mande al patrón ahorita. Señorito Axel. Y yo, ¡ah! Ay, te imagino. Qué lindo ese niño. El sueño de. Pero pendejo. Oye, nosotros bien exagerados. Qué ganas de ver a alguien de afuera. ¡Ay, llora! Yo no quiero salir. Ay, Qué horrible está. Se quiere quedar una semana aquí. Una semanita. Playa, playa. Hacer escándalo y ya sáquate. Yo tengo una ansiedad por saber qué hora es. Sí, O sea, pero yo también. Eso inmensa. me... Como que yo siento que son las. Ay, ya. Las 11 de la noche. Yo creo que son las 11 de la noche apenas. No, yo creo que han de ser las 7. Y yo me quería asomar porque dije, así veo el cielo y calculo a qué horas son. No, ya No, vas. no, se das de cuenta que, voltéese por favor para ponerle el... Ya debe ser Y usted- de mañanitas y 10 de la mañana. No, son como 7, 8. Bueno, yo siento Es que sí es muy ahí temprano. estamos, Porque sí. si no, ya nos hubieran dicho ya. Sí, son las 7, yo creo. Pero hay que empezar ahorita a... Sí. Sí, mira, Ahí nos estamos viendo porque Marley se cayó adrede para que le dieran su celular. Y yo, se cayó sin de celular. tiempo Mana, para si que vas le para allá, dieran te el llevas esas teléfono. toallas para... ¿O en qué tragadera te vas a bañar? yo uso 2 toallas para bañar. Pero Es una por persona. No, no es cierto. Y yo, bebé. Bien intransigente. No, pero yo uso 3. Yo nada más me lavar el cuerpo, es mucho rollo y no nos Sí, yo vamos a también meter amo- secadora para lavarme el pelo. Yo me voy a dar un baño vaquero. ¿Cómo? No, yo La sí. cara y el agujero. Ah, mira. 2, 3 trucos. Sí, nomás. Lo esencial. Hay que ver qué regaderas tienen Ah, vamos a ver. ese tema. Vamos a ver. Y ya nos tornamos. ¿Seguro que no quieres cafecito, hijo? ¿Vas para la cocina? Pero no hay ¿Te lo azúcar. llevas? Le echo Para ir a checar las regaderas. Gracias, abuelo. Sí, creo que sí. No, pero que en ese baño no nos bañamos. Y esto apenas empieza. Entra a nuestro canal y no te pierdas lo mejor de MasterChef 24/7. Síguenos y activa la campanita de notificaciones. Eso es muy importante para que nos acompañes en cada momento dentro y fuera de la cocina, donde tendremos entrevistas exclusivas con los participantes, cápsulas especiales dentro y fuera de la cocina y los mejores momentos que hicieron historia en el programa.